Республикана пайрем-влак дене чаплана. Поснак кугу верым калык пайрем-влак налык. Шукерте огыл Йошкар-Олаште марий калыкым пеледыш пайрем ик вереш чумырен. Эртыше шуматкечын татар-влак тыгая кӱкшытан пайремыш чумыргеныт. Таче пайремыш толшо калыкым ужын, чонлан пошкудо Татарстанышты лиймыла чучеш. Амалже тыште татар муро, татар куштымаш, татар модыш-влак, да тӱҥжӧ татар вургеман еҥ-влак. Но уке, ме Йошкар-Олаште улына, а таче пайрем. Татар калыкын икен йӧратыме, икен тошто пайремже Сабантуй. Марий калыкын пеледыш пайрем, а татар-влакын Сабантуй. Лӱмышт тӱрлӧ, а пайрем-влак утыж дене огыт ойыртемалт. Сабантуйым татар-влак эше луымшо курын тӱҥалтыштак пайремлаш тӱҥалыныт. Йошкар-Олаште тудо коло ий утла чаплана. Шукерте ожно пайремым шошо ага тӱҥалме деч ончыч пайремленыт гын, илен-толын тудо вашталтын. Кызыт Сабантуйым пеледыш пайрем гаяк пасу паша пытымеке пайремлат. Мариел – шуко национальностян республик. Тыште тӱрлӧ калык икте-весым пагален, вашт полшен да келшен ила. Сабантуйышкат тӱрлӧ йылме дене кутырышо-влак погыненыт. Кажне калык пайремыш Мариел республикын вуйлатышыже Леонид Маркелов саламлыме мут дене толеш. Тений мутлан Леонид Игоревич кок Сабантуйышто лийын. Ондак Паранъгаште, а вара Йошкар-Олаште. Сабантуй – наш любимый праздник, так же, как и пелебиш пайрем. Я от имени правительства и от себя лично поздравляю всех жители республики с праздником. Желаем личного благополучия, счастья и хорошего настроения. Отдыхайте. Алина Ахметсафина – Луи Яш татар рюдер. Тени тудо кумшо классым тунем пытарен. Тудо татар тювра рюдер пеленце колос куштышо ансамбльш коштеш. Сабантуйышто Алина ондак ансамбльжы дене куштен, вара чала гаяк йоча конкурсышто шке вижын терген. Имньыла таҥасен, канатым шупшын, кӧршӧкым шалатен. Рюдер палемда, пайремыште эн оҥайже тиде калык модыш. Тыште модаш, кушташ лиеш, южыжо муратат. Мый Сабантуйыш икымше гана огыл толынам. Тӱрлӧ конкурслаште сеҥышыш лектынам, да пӧлек шотеш шовычым, блокнотым, ручкам налынам. Коли икымше курым пайремыш шуко вашталтышым пуртен гынат, Сабантуйын негызше тыгаяк кодын. Калык муро, куштымаш да мутат уке модмаш-влак. Тӱҥ действий ондакысе семынак теве тыште, майданыште эртен. Икымше мо шинчаш пернен, тиде вич пачашан пӧрт кӱкшытан меҥге. Тушко эн тале-влак кӱзеныт. Менге вуйыш кӱзен шушо-влак шкеак кечыше пӧлекым налын кертыныт. Кумылан-влак парняште мешак дене кучедалыныт. Мо оҥайже, ты таҥасымаште нелытым шотыш налын огытыл. Сабантуй тӱрлӧ ӱчашымашлан поян. Пайрем эн виян еҥ-влакым ойыраш полша. Кумылан-влак кирам нӧлтеныт, армрестлингыште вийыштым тергеныт. А тиде Сабантуйын эше ик таҥасымашыже. Тудын тӱнямбалсе олимпиадын программышкыжат пуртеныт. Тиде татар башкир кучедалмаш. Тудо майданыште рӱдӧверым налын шога. Сабантуйышто тӱҥжӧ, мутат уке, тиде куреш кучедалмаш. Сеҥышылан тагам кучыктат. Тудо батыр, тиде тагам майданысе почетан круг дене нумал эрта. Тиде пеш кӱлешан. Пайремын эше ик ойыртемже – тышке калык вургем дене толман. Но тиде йӱлам пытарте жапыште илалшырак-влак веле шуктат. Пӧръеҥ-влакын вуйыштышт тюбетейка, ӱдыр-влакын шовыч да капыштышт мотор тувыр. Пайремыште татар калык вургемым тӱрлӧ сӧрастарышымат налаш лийын. Самырык-влак семын ойлаш гын, пайрем кураж дене ойыртемалтеш. Тышке моткоч шуко еҥ погына. Сабантуйышко татар-влак веле огыл, моло национальностян еҥ-влакат толыт. Ты пайремым кажне ийын эртарат гынат, тудын программыже огеш вашталт. Рӱдоласе Сабантуй районласе деч теве мо дене ойыртемалтеш. Тыште имне дене огыт таҥасе. Амалже верок сите. Туге гынат ий еда пайрем кундаҥеш. Тушко шукырак еҥ ушна. Тидыже иктым пеҥгыдемда. Республикыштына калык йӱла ден пайрем-влак огыт мондалт. Нуным пӧртылташлан, у кӱкшытыш нӧлталашлан кугу тӱткыш ойыралтеш.